вовший карах дала гӀерташ, вовший карах леташ. Ши саг ве-вийна охьавиллан, охьавиллача хенахь тахан тха гӀалгӀашка чӀир я бох уж. Уж гӀалгӀашка чӀир муха кхайкхайо, церан ши саг вийна хилча, шу саг вийна хилча. Бусалба дине даьлча, шарӀе даьлча, кашахь Ӏуьллуш вола тха даь-да Ахьмад-Тукх хьалагӀаьттина хьа а валийна, и дӀахоттийча, цо шуга эр дерг аз бох шуна. Аша муха кхайкхайо гӀалгӀай къоме чӀир, церан ши саг аша вийна хилча, шу саг цара а вийна хилча? Аша хьаьнга кхайкхош ю и чӀир? Уггар хьалха аша хьаьнга кхайкхош ю и чӀир? Селхан шун наӀ дӀа а йиллан, селхан шун тӀа ракеташ еттача хенахь, селхан шу хӀаллакдеш хенахь, селхан шу чуьра массо а хӀума хӀаллакдеш, хӀора пака догӀуш хенахь, шун наӀ дӀайиллан дола гӀалгӀашка чӀир кхайкхош ду-кх шу тахан. Шун шаьш хӀу юйца а ма ца хаьа. Шун шаьш цхьана а ахора хӀуманна кхета хьекъал ца хилар дуй да. ХӀума довза хьекъал ца хилар ду-кх да. Тхо гӀалгӀай къоме чӀир кхайкхош ду, гӀалгӀай къоме чӀир кхайкхош ду. Масийтта шера хьавеана гӀалгӀай махкара дуй да, шен мохк битан, шен нах битан, шун юкъе хьавеана болх беш вола сагана цун памятник йоах, соьга хаьттача-м йоах цун памятник. ХӀунда аьлча со ма Ӏийна шун юкъехь 23 шарахь. Со 23 шарахь Ӏийна шун юкъехь. Сона